Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv yuav los hais ib zaj neej neeg. Zaj neej neeg ntawm no nws sau tuaj ntawm ib tug niam hluas nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no, nws tau sau nws zaj neej neeg ntawm no tuaj kom kuv muab coj los tham rau saum huab saum cua no rau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tau mloog no. Kuv vam hais tias kuv muab nws zaj neej neeg ntawm no tham rau saum huab saum cua no, vam hais tias tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg yuav nrog kuv mloog thaum pib kom txog thaum xaus thiab. Zaj neej neeg ntawm no nws sau hais tias kuv yog ib tug ntxhais, kuv niam thiab kuv txiv peb, kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau sib nrauj sib tso, tau muab peb sib faib. Kuv tau nrog kuv txiv, kuv thiaj xav lawm hais tias kuv lub neej, cas yus twb muaj niam muaj txiv los cas tseem yuav sib nrauj sib tso muab sib faib li no. Es yus muaj txiv lawm los yus tsis muaj niam, muaj niam los tsis muaj txiv, thiaj li chim chim lub siab thiaj xav lawm hais tias yog muaj tus yuav ces yuav yuav es mus nyob kom deb tshaj plaws no. Kuv lub siab xav tau li ntawd, tab sis mas xyoo ntawd kuj tseem ntsib ib tug nws yog Suav, nws tau los nrhiav cov ntxhais yuav na, nws thiaj li tau los ntsib kuv. Tau los ntsib kuv, thaum los ntsib kuv ntawd lawm nws thiaj hais tias seb kuv puas kam yuav nws. Yog kuv kam yuav nws ces nws mam li yuav kuv mus nyob rau teb chaws Suav no. Kuv xav lawm tias yus niam thiab yus txiv lawv twb tsis hlub yus, lawv tseem sib nrauj tag lawm ces ua ib siab mus yuav nws es mus nyob kom deb tshaj plaws. Txawm hais tias yus yuav mus lub neej zoo li cas los kav liam es mus nyob kom deb deb, kom yus niam yus txiv tsis txhob pom yus li lawm no. Ces thaum ntawd wb txawm sib tham tag li ntawd ces nws txawm hais tias yog li ntawd kuv kam yuav nws ces nws mus nyob rau puag tom ciam teb Suav tod, kom kuv mus nyob, kom kuv caij tsheb mus es nws mam li nyob tod tos kuv no ces thaum ntawd kuv thiaj mam li mus txog rau puag tom ciam teb Suav thiab ciam teb Nplog ntawd. Thaum ntawd kuv mus txog tod lawm ces nws thiaj li los coj kuv, wb tsis muaj ntaub muaj ntawv ces nws thiaj li los coj kuv hla dhau ciam teb mus lawm ces hla dhau ciam teb mus rau ciam teb Suav ntawd, wb mam li mus caij tsheb mus, wb mus tau rau hnub rau hmo ntawd wb thiaj mam li mus txog rau ntawm nws lub zos. Thaum mus txog rau ntawm nws lub zos ntawd wb mam li mus nrog nws nyob. Thaum ntawd ces yus yeej tsis paub lus dab tsi li thiab, yeej tsis paub nws tej lus li thiab, piav lus ces piav zoo ib yam li tus neeg ruam xwb. Mam li mus nrog nws nyob nyob tej thaum nws yuav kom yus mus yuav zaub yuav ub yuav no kom coj los ua noj los yus tsis paub ua li nws lub siab xav. Thiaj muaj qee zaus mas ua tsis haum nws lub siab mas nws muab yus ntaus muab yus cem, ntaus ntaus yus xav hais tias rov qab los los cas deb yus luaj, ntshe yus los mus tsis txog li. Thiaj li ua nyob nyob thiab nyob tom qab no thiaj li muaj ib tug, thiaj li xeeb tau muaj ib tug me nyuam thiab lawm ces thiaj xav hais tias muaj me nyuam lawm ntshe yuav nyuaj heev lawm thiab, yog yuav rov qab los los yus twb tsis txawj mus khwv, Suav niaj hnub muab yus kaw qhov rooj cia hauv tsev xwb. Nruab hnub ces muab yus kaw qhov rooj cia hauv tsev, ho luag yeej lawm luag ib hnub ib hnub tsaus ntuj mam los xwb. Yus tsis muaj ib kis nyiaj li thiab ces xyov yuav ua cas thiaj rov qab los txog. Thaum ntawd ces kuv thiaj li mam li los so, mam los tau kuv tus me ab ntawd ces nws yeej tsis tu, yeej tsis hlub yus ib yam li yus cov Hmoob li, yeej tsis los tu los saib xyuas yus li. Kuv mam li tu kuv tus me nyuam ntawd, nws muaj peb lub hlis xwb ces kuv txawm hnov niam pog thiab txiv yawg thiab kuv tus txiv Suav ntawd nws txawm sib tham hais tias cia kom kuv tus me nyuam ntawd loj, kom kuv tu kuv tus me nyuam ntawd loj tso es nws mam li muab kuv coj mus muag toj rau lwm tus no. Thaum kuv hnov li ntawd lawm xwb, thaum kuv hnov lawv sib tham li ntawd tag, ces kuv thiaj li nyuaj siab tshaj plaws tsis paub ua li cas li. Ntawm yus los tsis muaj ib kis nyiaj, tsis paub mus khwv, lawv tsis pub yus mus qhov twg li thiab ces khwv tsis tau ib kis nyiaj. Yuav rov qab los los yeej yog ib qho nyuaj tshaj plaws li lawm thiab. Ces kuv thiaj li ua thiab ua nyob. Thaum kuv tus me nyuam muaj rau hli ntawd lawm ces kuv thiaj li rov qab hnov lawv sib tham dua hais tias me nyuam loj lawm ces ntshe yuav muab coj pais muag toj es cia tus me nyuam nws nyob rau lawv tu es muab kuv coj mus muag. Lawv txawm sib tham li ntawd ces no txawm sib tham li ntawd ces ua rau kuv haj yam ntshai thiab los ces thaum ntawd kuv thiaj li tau hais tias, tau xav lawm hais tias yog tias kuv tsis rov qab mus tsev es yog nws muab kuv coj mus muag coj mus ua niam ntiav rau ub rau no lawm xwb ntshe yuav yog ib qho tu siab thiab nyuaj rau kuv heev los. Ces kuv thiaj li tau mus fiv niam pog, pog Koob thiab yawg Koob ib lub yeem. Kuv thiaj tau mus fiv lub yeem hais tias kom kuv nrhiav kom tau tus kab ces coj los qhib lub tub es rau nyiaj ntawd thiab ua kom tau tus txiv Suav ntawd lub siab es kom nws muab tus kab ces coj los cia rau ntawd kom kuv pom es kuv qhib tau muab nyiaj coj los es thiaj li tau nyiaj los tsev lauj. Thaum ntawd kuv thiaj li los fiv lub yeem ntawd tag. Fiv lub yeem tag ces txawm raws li siab xav tiag thiab txawm pom tus kab ces, ces kuv thiaj li muab coj los qhib muab tau ib qho nyiaj txaus ua nqi tsheb rov qab los. Muab tau qho nyiaj lawm ces kuv thiaj paub, kuv thiaj xav lawm hais tias yog yuav coj yus tus me nyuam los ntshe yeej yuav khiav tsis dim li. Yog thaum lawv ntes tau yus lawm hais tias yus khiav ntshe yus yeej kawg lawv muab tua pov tseg li xwb. Hlub yus tus me nyuam npaum li cas los ntshe yuav kav liam es tso tseg rau lawv es tsuas yus no khiav tau los mus rau, rov qab los mus rau yus teb chaws xwb. Thaum ntawd ces kuv thiaj muab tau qhov nyiaj lawm ces kuv thiaj tau dag rau kuv tus txiv Suav ntawd hais tias kuv mus tab laj mus yuav me ntsis zaub coj los rau peb noj ua tshais no ces Thaum ntawd nws kuj cia kuv tuaj mus tab laj lawm thiab tiag. Tuaj mus ces kuv thiaj li tuaj mus nce tsheb khiav los mus, kuv thiaj rov qab tau fiv lub yeem kom kuv los mus kom txog vaj txog tsev, los txog lawm mam li pauj. Thaum ntawd fiv lub yeem ntawd tag kuv thiaj li los mus. Los tau rau hnub rau hmo thiaj mam li rov los txog rau ntawm ciam teb Suav thiab ciam teb Nplog. Thaum kuv los txog rau ntawd, lawv cov tub ceev xwm uas zov ciam teb ntawd lawv kuj nug kuv hais tias yog ua cas kuv tsis muaj ntaub muaj ntawv kuv ho tuaj mus tau. Ces kuv thiaj li tau hais tias twb yog lawv nyiag kuv tuaj mus muag rau Suav xwb, kuv thiaj li tsis muaj ntaub muaj ntawv es kuv thiaj no nyiag kev khiav rov qab los xwb. Thaum kuv hais li ntawd lawm ces cov tub ceev xwm lawv thiaj li tias yog lawv nyiag koj tuaj mus muag xwb ces peb muab koj xa rov qab mus tsev no ces lawv thiaj li xa kuv rov qab los mus tsev. Ces kuv thiaj li mam li hla dhau ciam teb ntawd los, mam li los mus rov qab los mus txog tsev. Los tau ib hnub ib hmos thiaj mam li los txog tsev. Thaum kuv los txog tsev yog ib qho zoo siab tshaj plaws li. Los txog tsev kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj zoo siab kawg nkaus, lawv thiaj li yuav qaib yuav npua coj los hu kuv plig, coj los pauj cov yeem ntawd kom tag. Kuv yeej nco thiab hlub kuv tus me nyuam uas nyob rau sab teb chaws Suav tshaj plaws, tab sis yog hais tias tsis los ces ntshe yeej yuav tuag xwb, kuv thiaj txiav txim siab los lawm nawb. Es hais rau tsoom niam thiab tsoom txiv hais tias nej muaj nej tej tub tej ntxhais los tsis txhob cia mus yuav Suav lawm nawb. Yog hais tias nej cia mus yuav ces Suav nws yog Suav lim hiam tshaj, tsim txom peb tej ntxhais tshaj plaws li es txhob cia mus yuav lawm thiaj tsis tau lub neej txom txom nyem li kuv. Zaj neej neeg hais los tso tseg li no xwb. Vam hais tias tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yuav pab txhawb nqa kuv thiab yom.